Awuzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum. Mane Jonkende Fala, UDP Political Bureau Forum. Ŋa ali kontoŋ kewolu bulu kambaalu, siŋ kambaalu, musoolu tamba kumbaalu, bulu faa niŋ daafaalu, mani faa musoolu, ŋa ali bee kontoŋ. M barindiŋo ŋa i kontoŋ, Fulamansoo. Gambiyankoolu, UDP-nkoolu. I ye TikTok kibaaroo doo le fo n ye. Ko moolu be n too wanti wanti kaŋ, bari a maŋ tara n neŋ kaŋ de. N ko m maŋ a loŋ a ka n too wanti wanti meŋ na. Anduŋ meŋ ka n too wanti wanti, i ko a ka n too wanti wanti Essa Faal kuwolu. Ɲiŋ meŋ ka n too wanti wanti, i ko a too mu Samba Dee le ti. Samba C duŋ wo be miŋ, Samba B wo be miŋ, Samba A wo be miŋ, baawo niŋ ate mu Samba Dee ti, woto A bi jee le, B bi jee, C bi jee. Bari Samba Dee, a fo Samba C ye ko, a ye a fo Samba B ye ko, wo fanaŋ ye a fo Samba A ye ko, nte ŋa meŋ fo ite ye a seneyaata le. I ko, Essa Faal ka a la kodoo ke a la patiyo kunna le. Ŋa i ɲininkaa patiyo le, jumaa loŋ party leader ti, jumaa loŋ party deputy leader ti? Jumaa loŋ national president, jumaa loŋ partiyo la deputy national president? Jumaa loŋ secretary general ti, aniŋ jumaa loŋ deputy secretary general ti? Aniŋ jumaa le mu administrative secretary ti? Ŋa ɲiŋ positionolu ŋa i ɲininkaa ɲinnu le la. Wolu te party meŋ to, wo nte party ti. N ko woto niŋ Essa Faal, niŋ wo ka kodoo spend, niŋ i ko ka kodoo spend a la patiyo to, a ka a spend a faŋo le kunna. Because a dammaa le be a la patiyo kono. A la patiyo tondi. A la biroolu be miŋ? A la kiyaamaanoolu le, a la regional kiyaamaanoolu, a la constituency kiyaamaanoolu, aniŋ a la ward kiyaamaanoolu, i le, ŋa i ɲininkaa ɲinnu le la. Saayiŋ ite ka muŋ ne problem? Problem te i la. I ye a muta le ko n lafita i la feeroolu le tiɲaa la, n maŋ lafi i la feeroolu tiɲaa la. N lafita meŋ na, wo le mu i kana i faŋo tiɲaa. Samba Dee maŋ kuma, diyaamoo kumaasi bii la de. Nte be i la diyaamoolu je la waatoo meŋ na foloo foloo, n lafita i la baake, n ka i juubee. Ŋa a je ko dindiŋo le mu, bari i keta n fee ko i ka diyaamu hakkiloolu la, anduŋ tooɲaa tooɲaa i ka diyaamu hakkiloolu la wo waatoo. Niŋ meŋ ye i maakoyi, i si yiriwaa noo le. Bari i naata i la wo tiɲaa meŋ to le, biriŋ i tonta mooroolu kaŋ, i ka wolu neŋ. I ye mooroolu neŋ, i ye mooroolu neŋ, fo saayiŋ wo maŋ timi i daa kono koteke, i murunta i ka Adama Barrow support. I bota wo to, i murunta naŋ, i ye i faŋ ke ko i ka UDP le support. Saayiŋ doyinkoolu ye i kumandi ko i te i maakoyi kuuroo la, itolu be Essa Faal kuwolu to. Kaatuŋ Halifa la retirement waatoo siita le, anduŋ a maŋ lafi a dii la Suwaibu Tuure la, kaatu wo mu true Mandinkoolu ti, wo baloo bee mu Mandinkoolu ti, baalaa faalaa. Halifa buka wo juubee noo, at least i ɲanta jakasi la le domandiŋ. Atolu le wulita, ali ko ali be Essa Faal le kuu la. Kaatu ite la wo idea faŋo, ite faŋo ka wo fo moolu ye muŋ ne la? Essa Faal ka a la kodoo ke a la patiyo kunna le. I ye Essa Faal le la patiyo la kuwolu loŋ? I maŋ patiyolu meŋ na kuwolu loŋ, fo wolu ka i la kodoo faŋo ke i la patiyo kunna, fo i buka a ke jee, i ye a loŋ i maŋ wo loŋ. Bari nte maŋ nte wo to. N ko, Essa Faal la patiyo mu ate faŋo dammaa le ti. Woto a ka a la kodoo ke a faŋo le kunna. Ousainou Darboe, pati te wo bulu, pati ɲaatonkoo le mu, patiyo la secretary general, patiyo la flag bearer. Ŋa ɲiŋ ne fo. So Samba Dil maa loŋ muŋ ne mu ite la problemoo ti. Bari ŋa ite Samba Dil la problemoo moyi, m maŋ Samba Sey taa moyi, m maŋ wo la Samba Sey la complainoo moyi. M maŋ Samba B la complainoo moyi. M maŋ Samba A la complainoo moyi. N duŋ ɲiŋ seneyaata le. Bari Samba Dil, ali maŋ meŋ loŋ, m bi naa wo le bondi la ali ye ɲoo to. Ite niŋ i ɲondoo koteŋolu. I ye kontaraakoo dii alitolu meŋ na, ko ali ye naa Essa Faal kuloori ntolu ye. Ali maŋ a kuloori kuu, sanoo jikoo nte koyoo ti. Ali maŋ a kuloori kuu, sanoo jikoo nte koyoo ti. I maŋ a kuloori kuu, yee, sanoo jikoo nte koyoo ti, i maŋ a kuloori kuu, yee, hee, hee. Sanoo jikoo nte koyoo ti, i maŋ a kuloori kuu, hee, hee. Sanoo jikoo nte koyoo ti, i maŋ a kuloori kuu. Woyi niŋ si binantaŋ, jukoo be ɲaama ɲimoo la, hee. Ɲiŋ junkuŋ ɲimantaŋ, jukoo be ɲaama ɲimoo la. Bari niŋ si binantaŋ, jukoo be ɲaama ɲimoo la o. Ɲiŋ niŋ si binantaŋ, jukoo be ɲaama ɲimoo la. Ali ka a fo le UDP la Baye Falloo. Baye Fall ye a diita Baye Fall dindiŋolu la saayiŋ, wo le mu Baye Fall keebaa ti. Nte mu UDP la surveillance camera le ti. Mennu ka alu decorate, nte ɲaa be looriŋ wolu le kaŋ. I'm watching them every day and night, and I'm following them toe to toe. You don't know. Gambiyankoolu, saayiŋ, niŋ Banjulunkoolu maŋ Ousainou Darboe kaŋ, a la Mandinkayaa maŋ a tinna. Muŋ ne ye a tinna? Baawo Ousainou Darboe ko bankoo ye mara niŋ tiliŋo la, aniŋ tooɲaa. Aniŋ luwaa. Yoo, niŋ i ye wo fo Banjulunkoo ye, i ko bankoo ye mara tiliŋo aniŋ tooɲaa la, aniŋ luwaa. I ye wo fo Banjulunkoo ye, meŋ mu Banjul Lansariyo ti. A maŋ ɲina a cosaanoo la. A be a je la le ko ite naata a turoo le faa. Ahaa kay. A be a je la le ko ite naata a turoo le faa. I ye a loŋ, kuu jamaa kuu doo le ka maneyaa ali fee. I ye a je furee buŋo to Banjul wo tumoo, mennu ka kasankeroo ke jee, i ka i joo le. Mennu ka kasankeroo ke jee, i ka i joo le. Niŋ i la juloo be furee kasankee la Banjul bulu lopitaanoo to, a ko i ye sooma niŋ n jiita, niŋ n naata n be i joo la. A taata a maŋ, moo jamaa maŋ faa, waraŋ moo kiliŋ fula doroŋ a ye wo le soto, wo maŋ a loŋ dawuloo faŋo si. A ka a fo i ye bii ntolu la bii maŋ diyaa. Kaatu m maŋ furee jamaa soto. Because ate ka i baluu wo le la. So ɲiŋ kana fooneyaa ali fee. Meŋ na baluwo be looriŋ lopitaani to furee kuwo niŋ furee kasankewo la. Furee jamaa le mu wo la ɲaatotaa ti. Furee jamaa le mu wo la baluwo sooneyandirilaŋo ti. Ali ŋa tooɲaa fo nuŋ ɲoo ye. Woto niŋ Ousainou Darboe ka kankulaaroo ke ko ate niŋ a ye bankoo soto, tiliŋo niŋ tooɲaa aniŋ luwaa, a be a bankoo taamandi la niŋ wo le la. Wo be mennu la ndawaloo kuntu la, wolu te soŋ na. Wo be Banjul la ndawaloo kuntu la. Wolu ka i baluu Gambia la naamoo la, i buka naamu joo, i ka i baluu bankoo naamoo la. So Essa Faal ye Gambia tu jee le, a ye Banjul taa, wo le ye Essa Faal damage. Wo mu political suicide le ti. M be a fo la Essa Faal ye ko, political damages niŋ i ye wo soto as a politician, I ye politicienolu soto i la partiyo kono mennu ye a loŋ ko they are well strong. I se moo soto wolu kono mennu bi naa wo damage, i si control la, wo ye a tara ite maŋ diyaamu. Niŋ i ye i faŋ buŋ kidoo la i siŋo to politikoo kono, shoot yourself on your foot. I se moo soto noo i la politiki partiyo kono, meŋ mu doctoroo ti, meŋ be wo bandage la. Bari i ye a je niŋ i ye kidoo loo i tulu suŋo to, i ye i faŋ buŋ a la politikoo kono, i ka faa le politikoo kono. Anduŋ niŋ i faata, i buka wuli noo. Furee wulindilaa mu ɲaamaatoo le. Essa Faal, bàyyil sa xel, téyel sa xaalis. Ñii duñ la mun a defal dara. Yow yaa rey sa boppa bu yàgga. Political damages can be controlled if you have militants who has experience in politics. You don't have none of that. If you shot yourself on your foot in politics, you might have doctors and nurses who can dress that in politics to make it heal up. You don't have none of that. But you know what? If you point a gun on your head and you pull the trigger, you dead. And that's what you did. I don't have to teach you that. You did that and you know that's what you did already. Why wasting your time? Go on your business. Forget about politics and forget about Gambian politics. Forget about politics. You are out of touch of politics totally. Anytime you talk about politics or somebody talk about politics because of you, they are damaging you more. Why can't you just sleep in your bed, a graveyard? Lay down in your political graveyard. Relax. You the one who shot himself. Can't blame nobody but yourself. So lay down in your political graveyard. Everything will be cool. Essa Faal, i faŋo le ye i faŋ faa politikoo kono, i ye i faŋ baadee politiki, baadee koto. I laa i la politiki kaburoo kono, i ye tenkuŋ. Ɲinnu meŋ ka wuli i la kuwo la, a fo i ye ko nte banta le. Niŋ a naata politikoo wo la, wo ka a fo i ye ite banta le. Ite te move la noo koteke. Meŋ lafita i wulindi la, wo le ka naa i tara kaburoo kono. So, n na audio labaŋo, ɲiŋ kalabantewolu, m be Essa Faal le yaamari la, janniŋ i buloo be jamfa la a la naafuloo kono. Dalili la i te meŋ ke la noo. Essa Faal, i hakkiloo tu baake. I karanta le, i ye londoo soto le kendeke fanaŋ. Anduŋ i ye a dookundi le, anduŋ i maŋ a dookundi dulaa kiliŋ doroŋ to. I ye aada jamaa le je, taarika, i ye yaa jamaa le je duniyaa kono. I ye i la dookuwo ke dulaa jamaa le to. To mennu ye a loŋ ko i la aadoolu maŋ kiliŋ, i la yaalu maŋ kiliŋ, i la kaŋolu maŋ kiliŋ. I ye dookuwo ke ɲinnu bee to, i niŋ i la londoo. Ka naa Gambia moo fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko kala te i la, i be i feyandi la puru ka i la naafuloo soto, i be wo domo la ɲaameŋ. Ɲinnu ite te kuu la noo, ite ye a loŋ ne. I ye a loŋ ne, Essa Faal. Biriŋ i be TRRC, moolu be i kooma kuma la ko, haa, ite lafita politiki partiyo le loo la. UDP-nkoo bee le be i support kaŋ. Nte faŋo ye a fo le ko, n ko, niŋ Essa Faal lafita politiki partiyo loo la, a beteyaata le. Because ɲiŋ karte fo meŋ ka naa, niŋ Ala ye a ke UDP ye bankoo taa, UDP be ke la londi tii mansakundaa le ti, because londi tiyo siyaata UDP kono le. Woto niŋ opposition partiyo be soto la, a ɲanta ke la londi tii opposition le ti. Wo be UDP mansakundaa le maakoyi la, ka a loŋ ko meŋ be nooma a ye feŋ loŋ ne de. Woto n soya ŋa n hakkiloo tu, m be moolu filindi la meŋ na, niŋ a tara ko i ŋaniyoo be filindiroo to. Ɲiŋ ne mu opposition kendoo nafaa ti bankoo kaŋ, ka mansakundaa maakoyi. Ntolu bee be ɲiŋ ne kono. Bari Essa Faal, muŋ ne naata ke? Muŋ ne naata ke? M bi jee, m bi jee, m bi jee, karitewo fayita. I ko Adama Barrow le kaɲeeta. Ousainou Darboe ko a niŋ a la moolu, i ko i maŋ soŋ. Mama Kandeh naata jee, a ko a maŋ soŋ. Ite fanaŋ naata jee, i ko i maŋ soŋ. Kaatu ite ye IEC keyamanoo call le, suutoo 12 maafaŋo la, maŋ fo 12 tambita, fo 12 bi naa sii la, fo 12 faŋo le mu kak. I ko i ye a kumandi, i ye a ɲininkaa ko karte fawo bi taa kaŋ ɲaadii, i ko, a ko i ko, ite maŋ tara win kaŋ. Bari UDP wolu be win kaŋ ne. A ko saayiŋ ate maŋ a loŋ wo winoo naata faliŋ noo ɲaameŋ, ate maŋ wo le understand. Haa. Wo Essa Faal le sayita Banjul, all of a sudden, naata a moyi ko, ko ate sonta ko Adama Barrow winta le, a bi taa kaŋ ka taa sign IEC. Ko a sonta Adama Barrow la kaɲewo la le. A taata a sign IEC, a bota jee. Banjul Council of Elders la musu keebaa funtita, a diyaamuta, a ye audio dadaa, ka a yitandi ko Essa Faal, i ye meŋ ke, wo le beteyaata. Foloo foloo i maŋ ɲaŋ na taa la Ousainou Darboe yaa faŋo ka taa ɲiŋ kumoo fo jee. Because Ousainou Darboe ɲolu mu Mandinkoolu le ti, anduŋ i ye ntolu koŋ ne. Musu keebaa ye a fo teŋ ne. Woto Essa Faal, tooɲaa la karoo la, ali niŋ kiilaa la siloo kaŋ, karitewo fayita ɲaameŋ, a sonta ko Adama Barrow maŋ kaɲee. Bari siifataŋ fansoo kaŋ, aniŋ jamfaa kaŋ, a sonta ko Adama Barrow le kaɲeeta. Kaatu niŋ a loota tooɲaa kaŋ ko Adama Barrow maŋ kaɲee, wo mu ɲiŋ ne ti ko ate Banjulunkoolu la kaŋo le soosoo. Kaatu Banjulunkoolu wolu maŋ lafi Ousainou Darboe ye kaɲee. Bari muŋ ne ye a tinna Banjulunkoolu maŋ lafi Ousainou Darboe ye kaɲee? Fo i ye Ousainou Darboe koŋ ne baŋ, hani? I maŋ Ousainou Darboe koŋ. Fo i maŋ a loŋ, ahankay. Mennu be alifaayaa la Banjul kono bii, jamaa be jee, Ousainou Darboe le siyaata i ti, anduŋ Ousainou Darboe ye a dindiŋyaa bee ke Banjul ne kono. Anduŋ Peeri Njaay la dimbaayaa niŋ a la naafuloo bee, a ye a dii Ousainou Darboe la, wo le be mara la, ate le ka Peeri Njaay la family run. Muŋ ne ye a tinna Banjul Council of Elders, i maŋ soŋ Ousainou Darboe dundi la Banjul Council of Elders kono? Why? Fo i ye Ousainou Darboe le koŋ, hani? Because Mandinkoo loŋ baŋ, hani? So muŋ ne ye a tinna, ali m batu ɲaato. So Gambiyankoolu aniŋ UDP-nkoolu, ɲiŋ ne be keriŋ. Ɲiŋ la ɲiŋ diyaamundiŋolu bee, moolu le be kooma mennu ka ɲiŋ kuwolu dadaa. Because saayiŋ keleraŋ jooraŋo banta i bulu le, i be Ousainou Darboe attack la meŋ na. I ye a muta ko niŋ i ye Halifa ɲori, fo i ye patiyo dii moo doo la, i si a je sewo fanaŋ ye ko Halifa fele a ye a la patiyo dii, Ousainou fele jee, hani kabi a maŋ soŋ na a la patiyo dii la, Ousainou ne duŋ siyaata Halifa ti. Yoo, Ousainou ne siyaata Halifa ti. Bari Halifa la patiyo niŋ Ousainou na patiyo, jumaa le mu keebaa ti? Ousainou siyaata Halifa ti sanji jelu le la, aniŋ Doye siyaata UDP ti sanji jelu le la? I si a loŋ ko m be i ɲininkaa la woto la le, m be woto kiitii la le foloo, woto ye seneyaa. Bari niŋ i te futa la woto. Halifa, moo be i nooma la Doye kono, muŋ na ne i te palaasoo dii la noo wo la, kaatu biriŋ ali kacaata ali ye ɲiŋ ne je ko, bari niŋ Halifa be palaasoo dii la, niŋ a ye a dii Suwaibu la, wo mu Mandinkoolu ti. Anduŋ Mandinkoolu i buka bo ɲoo kaŋ, itolu le ka a fo, ali ŋa n na yaafaa sa. Ɲiŋ be ɲinnu bulu le hani kabi. So i ko i be muŋ ne ke la, i ye i ɲaa murumuru, i maŋ moo je, i si meŋ je noo ka a ke Doye kono. So i ko saayiŋ ali ŋa feeroo ke ka Essa Faal ko, hee, bari Bakarr Tarawaleh ye a attack meŋ na is dangerous. I ko, hee, this man. So saayiŋ wo le ye a janjanta teŋ, i ye Samba Dee ɲolu doolu samba naŋ. Bari itolu maŋ Samba Dee la feete wala daŋo loŋ population o kono. Moo jelu le ka Samba Dee lamoyi, aniŋ mennu ka a lamoyi, moo jelu le laata a la wolu kono? I ye a loŋ Gambia la lamoyirilaa niŋ banku doolu la lamoyirilaa fatata le. Banku doolu, Wolu la lamoyiri foloolu de, wo mu Vava la lamoyiroolu ti. Bari ka continuer ka i lamoyi, wo mu ɲiŋ ne ti ko saayiŋ i taata le fo i ye kuu soto i la kuwolu kono i ka laa meŋ na. Bari Gambia doo bi jee, i ka i lamoyi le ko, because i ɲaamaatoo le mu ti, i ka i lamoyi i la ɲaamaatooyaa la. So niŋ meŋ ka a muta ko Gambia, niŋ ite ka diyaamu Gambia, i ka a fo i ye moo jamaa le ka i lamoyi jee. A fo i ye i ka lamoyi muŋ na, ɲaadii le? Jumaalu le ka n lamoyi ko n ka kumoo meŋ fo, a ye hakkiloo le dii, fo n ka kumoo meŋ fo ɲaamaatooyaa kumoo lemu. Ɲinnu bee ka i lamoyi. Ɲinnu bee ka i lamoyi le. So alitolu meŋ be kooma, alitolu architectolu meŋ be kooma, ka feeroolu dadaa, ali ka ali be loudspeaker le dadaa la foɲoo kono puru ka naa jee, I am here. I maŋ qualified. Ali lafita missionoo meŋ na, ali ka a dii mennu la, wolu te a run na noo. Wolu te a run na noo, because I'm in the sky. N be saŋo kono le. N ka ali bee le je. Ndo ali ka wo meŋ dadaa, ali wo bula. Banku kiliŋ maŋ develop by tribalism. Sii fatanfansoo, banku kiliŋ maŋ yiriwaa niŋ sii fatanfansoo la. Muŋ ne ye a tinna alitolu be wo practice kaŋ? Anduŋ alitolu mu minority ti. Minority la minority le mu alitolu ti Gambia kono. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ lafi kayiroo ye sabati Gambia kono? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ lafi kiliŋyaa ye sabati Gambia kono? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ lafi lannaɲooyaa ye sabati Gambia kono? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ lafi kanoo ye soto? Why? Because niŋ wo sotota, tiliŋo aniŋ tooɲaa, wo le be soto la. Niŋ tiliŋo niŋ tooɲaa sotota, alitolu la baluuɲaa le be kuntu la. Baawo alitolu yelema worowuloolu bee kabiriŋ tubaaboolu tiloo la, wolu baluuɲaa naŋ maŋ seneyaa. Doo be ali la naamoo doroŋ i ka baluu wolu la. Ali lafita wo le ye continuer. Siinoo bota duniyaa la le. Siinoo bota duniyaa la le de. Moolu wulita le. Moolu wulita le. Hani i maŋ kuniŋ, bari i wulita le, i ye i ɲaalu yele saayiŋ. Anduŋ i fele ka taa i ɲaalu kuu de. Niŋ i naata i ye i faŋ saba. Fo i ye moonu kandoolu miŋ aniŋ cuuroolu. I wulita, i funtita buŋ kono, wolu ye tiloo loo i ɲaa kaŋ. I be kumaasita i miira la. I la wo miiroo kono i be i je la le de. Anduŋ niŋ i ye i je woluŋ, diyaa jamaa le be kuntu la. Woluŋ diyaa jamaa le be kuntu la de. Woto m maŋ a miira moo ɲanta soŋ na ka ali balaa dadaa i faŋo ye. I ko i maŋ karaŋ londoo soto. I maŋ naa miira kalamutaroo fanaŋ soto. Ite le Ala la jooraŋolu tu laariŋ, i maŋ i use. I ye Ala le kuta. Ɲiŋ bankoo meŋ i ka a fo a ye Gambia. Ali be ali la ɲiŋ niidiyaalu niŋ tapaleyaalu meŋ bee la jee, ali niŋ ali la kalabanteyaalu, bulubaa maraa, santo niŋ duuma, ɲaato niŋ kooma. Feŋ wo feŋ i be a ke kaŋ Gambia kono, i maŋ a bee fo Gambiyankoolu ye, fo i ye feŋ maabo i ma puru someŋ i se i munafaŋ wo la jee. I te soroŋ na. I te soroŋ na. Sakora ko ite meŋ ye taa ka a mala Gambiyankoolu kaŋ saayiŋ saayiŋ, ite be tumbuŋ na le. Anduŋ moo te i tumbuŋ na, Ala le be i tumbuŋ na. Ala be a la Gambia diŋolu balundi la. Ala ye Senegal la isansoo muta sanji jelu, Senegal la isansoo maŋ funti noo. Because isansoo mu bankoo la neemoo le ti, anduŋ bankoo diŋolu la neemoo le mu. Fo a ye neema ɲaatonkoolu le dii i la. Wo neema ɲaatonkoolu, a be bankoo la neemoo funtindi la wo waatoo le. M bee le ye a je, minnu ye bankoo taa, ɲewolu ka tayi naŋ tendaa la. Biriŋ i maŋ bankoo taa foloo, niŋ i taata baa kono, i buka ɲee muta noo. Woto ŋa a miira biriŋ i ye bankoo taa, i be a fo la le ko, haa, saayiŋ de niŋ kuluŋolu taata baa kono, i ka ɲewo domandiŋ soto le. Bari ɲewolu faŋolu le ka tayi naŋ tendaa to. Tuloo fele a funtita, ɲiŋ mee karoo meŋ keta kanaate, i be a saŋo ko, i be a waafoo kumaasi la, i be a bondi kaŋ ne saayiŋ saayiŋ. Jamaa baa. Jamaa baa. Miliyoŋ 600 saŋo kono i be wo le bondi la, barika miliyoŋ 600. Barika miliyoŋ 600. I be wo le bondi la saŋ wo saŋ. Woto atolu meŋ bee be ɲiŋ architecture la, ye a la Gambia kono politikoo la karoo la, doolu be bitindiŋ sawundaŋolu koto, doolu be baabuŋolu kooma, baawo laaraŋ koto peresidaŋo niŋ wo be bankoo bulu, ye a loŋ moo wo moo be baabuŋo kono, wo te tana ti koteke. Bari ali si a loŋ ko, hani ali maŋ funti n ka ali je le. Ali wo loŋ. Ali be wo le loŋ na jee. So i ka atolu meŋ kii pour ali naa Essa Faal kuu. Ali te Essa Faal kuu la noo. Ye a loŋ ali be labaŋ na ke la meŋ ti, dabari saareelaalu aniŋ dabari kiilaalu. Komi Talibo konjila ɲolu be meŋ na saayiŋ saayiŋ. Wolu ka i baluu meŋ na. I ye a je atolu ɲiŋ Umar Sanneh family, atolu bee mu kele ke duniyaa le ti. Umar Sanneh mu kele ke duniyaa le ti. A ka keloo ke duniyaa, because a ka keloo meŋ ke, a ka keloo le dadaa meŋ te kele ti, pour a ye baluu, wo le mu kele ke duniyaa ye. So Umar Sanneh, Bara Jesse, Samba Dee, Serigne Bojang, Talibo Konjira, aniŋ jumaa le kote mu, wolu bee mu Gambia la Umar Sanneh le ti, kele ke duniyaa ye. Talibo Konjira dookuwo mu muŋ ne ti, minister le ka a kii mooroolu yaa, i be ɲoŋ minister dabari la. Haa? Minister le ka a kii mooroolu yaa, i be permanent secretary dabari la, i be nasoolu saarindi dulaalu to, i be safoolu saarindi dulaalu to, i be taa safoolu fayi la baalu kono, i be taa safoolu saarindi kaburoo to. Talibo Konjira ɲolu la baluwo mu wo le ti. Nte ŋa wolu loŋ PPP jamaanoo, waatoo meŋ na wolu keebaalu labanta ɲaameŋ. Wo keebaalu la kordaalu kidimata le nuŋ biriŋ wolu be diiyaariŋ. Cuucaa be kuma la suutoo niŋ tiliŋ, maaɲo foromusu betoolu be looriŋ. Wolu labanta finki la le, i la suwolu teyita, i niŋolu ka jiyo baŋ, i ka sadaa daaɲi, i la musoolu taata. Mansa la dabari saarennaa, mansa la mooriyaa laa, wo yaa ka labaŋ teyi la le. Kana bula politiki ɲaatonkoo nooma, because i lafita a ye feŋ ne dii i la. Bula politiki ɲaatonkoo nooma, because a ye miiroolu soto meŋ si bankoo dadaa, a bee si faŋ je meŋ kono. Hani m bee maŋ ke naafulotiyo ti, bari kiliŋ kana bara i la baluwo ye i kijoo fara. Wo si soto noo le. A baraka baake n karamoo ma Salum Suware, Jaaxul Lamin, Jaaxul Salimu, Jaaxul Mahidu, a baraka baake Lamin Dafe Fula Manso. Gambiyankoolu, UDP-nkoolu. Ɲiŋ mu tiimu kutoo le ti meŋ be dadaa kaŋ duuma, ntolu ŋa i kalamuta juuna le. Halifa lafita ka doyi dii moo doo la. Pour journalistolu si wuli, i si a fo, Halifa fele a la, a retire-ta, a ye a dii moo doo la. Hani kabi Ousainou Darboe maŋ retire, sonna palaasoo dii la moolu la. Bari doyi ye sanji jelu le ke janniŋ UDP be loo la? Aniŋ muŋ ne ye a tinna Halifa te a ke la noo bii? Kabiriŋ Sidiya ye a ke, a tonta 65 years, Sidiya ye a ke. A maŋ ke ɲininkaari ti. Muŋ ne ye a tinna Halifa maŋ a ke noo bii? Wo le feso doŋ ŋa doyinkoolu moyi, i wulita i ko ka Essa Faal le kuu. Ŋa n na surveillance camera tilindi i kaŋ. I borita, i maabota jalajuwo kooma, jalajuwo ko ɲe i fele jaŋ. I fele n kooma jaŋ. Ŋa sikonku kii kaŋ, sikonku a buka, daafendiŋ doo le mu, a buka taa hewo. A ka jiyo doo le sari, niŋ a ye wo sari daa wo daa, daafeŋ buka maa jee maa faŋ. Wo le ka naa a ka jiyo sari i kaŋ, i borita, i bota jee. Wolu le ye Samba Dee ɲolu siifaalu recruit pour itolu ye i faŋ jamfandi kuwolu la. So moolu ye a muta ko Samba Dee ɲolu meŋ te wolu maafaŋolu la, i bi taa wolu le ɲini la. I ye a loŋ ɲiŋ moolu, i taata karamoolu to le, bari i maŋ kalamuta. Wo le mu problemoo ti. I taata karamoolu to, bari i maŋ kalamuta. They can read and write. I ka safeeroo ke noo, i ka a karaŋ noo. Bari i maŋ kalamuta, i ka meŋ faŋ karaŋ, i maŋ kalamuta, i maŋ a loŋ. Itolu maŋ a loŋ. Itolu ye a miira i ka mennu filindi, niŋ i ye wolu filindi, wolu to be UDP moo ne le hani. UDP has a surveillance cameras around them. Around them. Every perpetrators in the Gambia, every political perpetrators in Gambia, we are watching you day and night. Imagine ntolu ŋa forum doo diyaamoo doo tara teŋ, ntolu la forum diyaamoo maŋ siyaa koteke. Kara n niŋ moolu ka ɲoo saba forumoolu to, moo wo moo diyaamuta i te a jaabi. Because ntolu ŋa diyaamu la daŋo je le. Jimaalu le ka ɲinnu decorate, ntolu be wolu le nooma, aduŋ ŋa i je le. Ŋa i je le comfortably saayiŋ, n siita i dulaalu to daameŋ ye a loŋ ko i taata daa wo daa, ntolu ɲaa be tara la itolu la le. Haa, itolu decorateolu mennu be maaboriŋ kooma, ntolu ɲaa be looriŋ wolu le kaŋ. Samba diiɲolu meŋ i ka i bula naŋ ka i ke i la speaker ti, wolu maŋ a loŋ i ka diyaamu ɲaameŋ. Wolu maŋ a loŋ i ka diyaamu ɲaameŋ. Gambia, hani kafu ɲaatonkoo. Niŋ i keta a ti luŋ doo le ka soto i ka kontaani, i ye dalasi 15 bondi, i ko i ye a la ataa saŋ. Wo mu Gambia la yaa le ti. Gambia la aadoo le mu wo ti. Wo bee ka ɲoo buuɲaa niŋ ɲoo yaayaa niŋ ka ɲoo yeetu ɲaa i selendi santo. Ka ɲoo haaɲindi ɲoo la. Bari niŋ wo nte kafu ɲaatonka maŋ dundundi laariŋ kafu ɲaatonka kaŋ puru i ye kafoo so kodoo la. Sakora ko politiki patiyo ɲaatonkoo, sakora ko peresidaŋo. So, niŋ Samba Dii niŋ wo kuma siifaa naata, ali a loŋ ko i ye meŋ kii, wo ye meŋ kii, wolu le ye Samba Diiɲolu kii. Alitolu maŋ a loŋ, bari ntolu ŋa a loŋ ne. Ali i la ali ye siinoo. Mennu ye Samba Dii kii, aniŋ mennu ye wolu kii, mennu ka kuwolu dadaa wolu ye, ntolu ɲaa be looriŋ wolu le kaŋ, Samba Diiɲolu nte. Jumaa le mu Samba Dii ti? Samba Dii ate le be ko Essa Faal. Bari Essa Faal fanaŋ fisaata Samba Dii ti. Because i ye a loŋ Gambiyankoolu, ali ka kumboo Umar Sane kuwo la baake. Bari muŋ na Gambiyankoolu, Umar Sane jelu le be ali bulu? Umar Sane Bara Jese, Casamance. Umar Sane Brufut, Serigne Bojang. Umar Sane Brikama Drima Kolong, Capacoli. Ɲiŋ Samba Dii fanaŋ mu Gambia Umar Sane le ti. Ali a muta wo ɲaama doroŋ, period. Kana feŋ ɲiniŋ ka i daabu a la kuwo to. I ye i daabu Umar Sane la kuwo to ɲaameŋ, niŋ i ye i daabu ɲiŋ moolu la kuwo to wo ɲaama, i ye i daabu ɲiŋ Umar Sanolu bee le. Anduŋ Umar Sanelu maŋ baŋ Gambia kono de. Some of them are recruited. I be doolu recruit kaŋ ne to be another Umar Sane. You gonna have another Umar Sanes in Gambia. Ɲiŋ bee mu Umar Sane de. Samba Dii, Capacoli, Serigne Bojang. Ɲinnu bee mu Umar Sane le. Doolu fanaŋ bi jee faŋ, n maŋ lafi ka wolu toolu fo. Wolu bee mu Gambia Umar Sane le ti. Transitiono meŋ be keriŋ, i be Ousainou Darboe ke la noo Alifa Hadu Meriŋo ti ɲaameŋ, puru Halifa ye palaasoo dii. I maŋ a je waaɲaarita, niŋ Halifa ɲanta palaasoo dii la, a ye a dii Suwaibu Touré la. Muŋ ne naata a dii la Suwaibu Touré? Kaatu Suwaibu Touré is too much Mandinko. It's too much Mandinko. All over his body is Mandinko. Halifa cannot stay there. Wo le be keriŋ. I lafita wo le maabo la. Ali i tu jee, niŋ i funtita daa wo daa doroŋ, kamera be loo la i kaŋ ne. IDT kamera, wo le be loo la i kaŋ. I am a surveillance camera for the United Democratic Party, a UDP. I'm watching. Forum diyaamulaalu niŋ atolu maŋ time soto de. Mennu be denderiŋ kooma Jɛnɛba katoo to, n te wolu le nooma. Anduŋ ŋa i je le, ŋa i je le correctly. A maŋ jari koteke ŋa i bayindi. Saayiŋ n be siiriŋ ne. Niŋ i keta teŋ ko koroj, niŋ i keta teŋ ko koroj, niŋ i keta teŋ ko kik, kik. Ŋa i munuŋolu bee bondi. Niŋ i be teŋ ne, ali i tu jee. Mennu ka a dadaa itolu ye, niŋ nte funtita, niŋ n kumata, mennu ka a dadaa itolu ye, niŋ itolu siita buŋ kono i ka a fo, Yara respond mo ne, ha, this man, yes, this man. Oh, this man, yes. I am the man. Mennu ka a dadaa i ka a dii ali la. Niŋ itolu ye nte la respond moyi alitolu kaŋ, itolu taata i siita i la chamber to, i ye n na respond moyi, i ka a fo le, hey, this man. I maŋ a je biriŋ i naata i ka a fo ali ye ko, haa, n ɲanta luwaa le paasi la puru ŋa soŋ ɲiŋ na ko Gambia, moo wo moo niŋ i menta i siita futuu la, ali ye right soto, ali ye futuu. Fo itolu baaɲolu niŋ i faaɲolu, biriŋ i kamma i bee naani maŋ le i futuuta kaŋ. Ŋa a miira biriŋ i siita futuu la le i futuuta noo, wo le ye a tinna i ye itolu wuluu. Biriŋ i ye wo fo doroŋ n funtita ŋa saŋo kuntu. Ŋa saŋo kuntu, n ko foɲoo ka bo wo le to, ŋa wo le kuntu. Biriŋ ŋa a kuntu a kumata le koteke, a maŋ kuma koteke, i ye a loŋ ne muŋ ne, taata sii le koteke. I ye n na wo lamoyi ko, this man, yeah, this man. Of course, I am the man. Yeah. N ko ate be wuliyaa dadaa la, nte fanaŋ be wuliyaa korosoo dammaa la. Haa. Ali be wuliyaa dadaa la, n be wuliyaa korosoo. Niŋ ali ye faniyaa dadaa la, niŋ a naata ŋa tiɲaa kamma ŋa a kuntu. Niŋ n maŋ a kuntu noo foɲoo bulu, ŋa saŋo faŋo ka kuntu. N ko n ka wo le ke. Ali Essa Faal la kodoo tu a bulu. Ali te a dookuwo la. Essa Faal taata dookuwo la, a ye ɲiŋ kodi soto. Ali te bankoo dii la noo la. Ali te hani word faŋo dii noo la a la. Ali be kumoolu fo la a ye, a te meŋ ke la noo, puru ali buloo ye laa a la kodoo fanaŋ kaŋ, ali ye wo fanaŋ tiɲaa. Ali te a mansayandi la, ali naa a la kodindiŋo fanaŋ tiɲaa, a ye meŋ dookuu. Dukara ali a la kodoo tu ali bulu. Yaa Gambiyankoolu, alitolu le kodi deemoo noo. Ali be Essa Faal fanaŋ na ɲiŋ kodoo deema kaŋ ne de. Essa Faal ka a la kodoo, ka a la patiyo kunna. Jumaa le suulata wo moyi la, fo wo le mu Gambia la porobuleemoo ti bii? Jumaa le ka kodoo ke a la patiyo kunna, fo wo le mu Gambia la porobuleemoo ti bii? Gambiyankoolu ka wo le kumboo bii baŋ? I tente, mennu ka a dadaa i ka a dii ali la, wolu le mu. Sooma fo ne bi taa sii le ko, this man. Oh yes, this man is here and belongs to God. You can't do nothing about him. Only God can take care of him, not you. God don't need your idea how to take care of me.